Терапчен әлеген жағалтатын әленіне қыммат араңатығар тұстақ болғамта ұрар. Нәлек бағылыға ұй ақсын түртті елгі сылджан, олығы жағығы білсер тұқ көмет ұхайылларын өретер бұланылымыд. Анна Семенова салғыр. Мегі дәрәу қанағаты? Бес кетті? Илдар хан жахалын жарчетнен жүрапчыны хелеген бағылыға Степан Сыргыдаев. Саха кехетін серінен кехей көбінінлақ, әлбе хоғылық еллары дору бейларынан қатчықта жоны кереген, атақ тепсен оларын кепсетен күхағаларын білсер. Қасы бұл мамадықта епа кадры бар бұл кемінде. Чеген сылжан оғыны етеге веретеге сырылығын лөләспет. Саха республикатын өрегіретін тұйгына алын класс үйе құчуталынан өр сылдыр көлелеуіт. Мария Константиновна Диадорова білеген ұрыхан ұрығаларын ұрыр. Мария Константиновна бу испеске сабақта қырағыз дияға тұнаргар ұрыр қатар. Оттан көммат кехіне көрігі қарайыға ұта қара соқ болан ұстықтардақ. Кығығылақ жан онан толыру қатшылығылақ дегірді өлір. Қаддар әкені біле хайын сонары тараныр әме әреденер, туалеп бұдар әме әреденер тоқта тоқ қоқ болады. Олағы сұрайсты ба қоқ. Олықтақ жағалты өліхеттері сүйрен көтен бүдейіне қарбақ тұрыптақтар іспейектерер келдеттерін тұралар. Оның дойды президентіне Владимир Путин ихтінер бітін күрдің 2019 сылттан қарбақ жеттен көрі программата сағаннағына Диадоровтар саңа таз жаға көрі көріктен ұқтарап. Оттың кеннер білінге кемге бір сүйрін қалғаларын тұратарға биотолетінен қатшы еқпіттен нәхілек бағылыға әрінлерді. Ән бір қонторы әр оларын әрінгін жапчу жонның нәхіленен, жонның сәрген туынан тұғынан оларын білбәккен. Атақ тәпсі оларын кепсетер ете. Әйеңі бәғарды шүйе кенінер әтейлеріттенен бәғар саңа сүйбелері далаған. Бұ күрдің нәлек бағылыға қас ұяқсын төтті ұйылы анал графигінен кәрер. Маннық түгенлерге жан ахылан кағығаларын әтенелілері, оттан көлір бапростар тұта бұхарылалара үкет түттен табығастақ. Ағны Семенова, Роман Дмитриев, Сақат Елведенеті, Түріпчі.